Chers spectateurs de la tragédie humaine. Ah, regardez-les, ces puissants, ces architectes de leur propre défaite. Ils tissent des toiles si délicates, s'imaginant des marionnettes à leurs pieds. Ils croient que leur arrogance est une armure, mais en réalité, c'est une prison. Leur regard se perd dans l'immensité de leur propre reflet, et ils oublient que chaque sourire qu'ils échangent cache un poison. Ils s'élèvent au-dessus des autres, persuadés d'être invincibles, mais ils ne voient pas les fils invisibles qui les relient à leurs propres mensonges. Chaque manipulation est une note dans une symphonie macabre qu'ils composent, une mélodie pleine de promesses de pouvoir. Ah, mais quelle ironie! Le piège qu'ils ont tendu pour faire tomber ceux qu'ils considèrent comme inférieurs se retourne contre eux. Les griffes du destin sont silencieuses, mais elles sont implacables. Ils ont voulu jouer aux dieux, mais le destin, lui, a un sens de l'humour bien particulier. Regardez ces visages, marqués par la méchanceté. Il rit à l'idée de broyer ceux qui se dressent sur leur chemin. Mais ce rire résonne comme un écho triste dans un canyon désert. Les souvenirs de leur moquerie se dessinent devant moi, comme des ombres dans la nuit. Ils ne réalisent pas que chaque moquerie, chaque ricanement, est une pierre qui s'accumule, un poids qui, un jour, finira par les écraser. Ils se bercent dans une fausse sécurité, croyant que leur pouvoir est éternel, mais comme un château de cartes, tout peut s'effondrer. La confiance aveugle les rend sourds aux cris de ceux qu'ils écrasent sous leurs talons. Ils ne voient pas les fissures qui apparaissent dans leur façade, ni les doutes qui s'immiscent dans leurs esprits. Leur arrogance est un poison, et ils ne sont pas conscients qu'ils en sont les premières victimes. Et alors, le moment arrive, ce moment fatidique où le plan, si soigneusement élaboré, commence à se fissurer. Une toile tissée de mensonges se transforme en un filet qui les emprisonne. Chaque fil de leur machination se resserre autour de leur cou. Ils avaient prévu de diriger, de contrôler, mais ils ne font que se piéger dans leur propre jeu. Leur rire se transforme en cris étouffés, et le vent murmure des vérités qu'ils ont longtemps ignorées. Ah, le destin est un artiste, et il peint avec des couleurs sombres. Il transforme leurs ambitions en déchets, et les rêves qu'ils ont construits avec tant de soin deviennent des cauchemars. La fatalité, cette complice silencieuse, les attend dans l'ombre, prête à frapper. Ils ont voulu jouer avec le feu, mais ils ignorent que la flamme consomme tout sur son passage. Je les observe, piégés dans leur propre toile, et je ne peux m'empêcher de sourire. Il y a une beauté troublante dans leur chute, une danse macabre orchestrée par leurs propres mains. Ils ont cru pouvoir manipuler le destin, mais ils n'ont fait que le provoquer. Chaque action a ses conséquences, et aujourd'hui, ils goûtent à leur propre poison. Leurs cris de désespoir résonnent dans l'absence de lumière, et je me demande, que reste-t-il de ceux qui ont abusé du pouvoir? Rien, sinon un vide abyssal. Ils ont voulu contrôler les autres, mais ils ont perdu le contrôle d'eux-mêmes. La solitude est leur seule compagne maintenant, et elle les enveloppe comme un manteau de frissons. Ainsi, je les regarde tomber, et je me dis que la justice, bien que lente, est inéluctable. Ils ont tissé leur propre destin, et maintenant, ils en subissent les conséquences. Leurs ambitions insatiables les ont conduits à cette fin tragique. Ils sont piégés, et la toile qu'ils ont tissée est devenue leur tombeau. Ah, ces rires! Écho de la méchanceté, résonnant comme des cloches funèbres dans un cimetière oublié. Ils se moquent de ceux qu'ils écrasent, ces puissants, persuadés que leur position les rend invincibles. Mais chaque moquerie, chaque éclat de rire, est une graine de désespoir plantée dans le jardin de leur propre damnation. Ils se nourrissent de l'humiliation des autres, comme des vampires de la vie des innocents, mais à quel prix? Leur arrogance les isole, et dans cette solitude, ils deviennent des ombres de ce qu'ils croyaient être. Je les observe, ces architectes de la souffrance, construisant des châteaux de verre sur des fondations de mensonges. Chaque moquerie, une pierre jetée dans le miroir de leur propre reflet. Ils se voient grands, majestueux, mais ils sont en réalité piégés dans une bulle de sécurité illusoire. Cette confiance aveugle, ce sentiment de supériorité, les rend sourds aux murmures de ceux qu'ils méprisent. Ils ne réalisent pas que, dans ce jeu de pouvoir, ils ne sont que des marionnettes manipulées par leur propre vanité. Et puis, comme un souffle de vent dans une nuit calme, la vérité s'impose. Leurs rires, devenus des cris de désespoir, résonnent dans le vide de leur propre solitude. Ils sont piégés, comme des insectes dans une toile d'araignée qu'ils ont eux-mêmes tissée. Chaque fil qu'ils ont tendu pour capturer leur proie se resserre autour d'eux, les étouffant lentement. Ils ont voulu jouer aux dieux, mais ils ne sont que des ombres, perdus dans un labyrinthe de leurs propres illusions. Regardez-les, ces silhouettes vacillantes. Ils ont cru que le pouvoir était synonyme de sécurité, mais la vérité est tout autre. La puissance est volatile, un feu follet qui danse au gré des vents du destin. Les murs qu'ils ont érigés pour protéger leur arrogance deviennent des chaînes, les entraînant vers une chute inéluctable. La solitude est leur seule confidente,
et elle les enveloppe dans une étreinte glaciale, les laissant à la merci de leur propre cruauté. Les souvenirs de leurs moqueries hantent leur nuit. Chaque rire, chaque plaisanterie cruelle, devient une malédiction qui leur colle à la peau. Ils sont assaillis par les spectres de ceux qu'ils ont humiliés, et ces âmes tourmentées réclament leur dû. La justice, bien que lente, est comme une ombre qui grandit, prête à frapper au moment le plus inattendu. Ils n'ont pas seulement blessé les autres, ils se sont blessés eux-mêmes, scellant leur propre destin dans une spirale de désespoir. Alors, que reste-t-il d'eux? Une carcasse vide, un écho de leur propre mépris. Ils ont voulu faire tomber les autres, mais c'est leur propre chute qui est inévitable. Ils se trouvent maintenant piégés dans une toile de mensonges, entachés par leurs propres actes. Les rires se sont tus, laissant place à un silence lourd, un silence qui pèse sur leur cœur comme un fardeau insupportable. Et dans cette obscurité, là où ils se retrouvent seuls, la véritable force émerge. C'est dans les profondeurs de la souffrance qu'on découvre la résilience. Ils n'ont jamais compris que la solitude peut être une source de pouvoir, une force qui, paradoxalement, peut les libérer de leurs chaînes. Mais pour cela, ils doivent d'abord accepter leur propre noirceur, leur propre part d'ombre. C'est un chemin semé d'embûches, mais c'est le seul qui mène à la rédemption. Alors, je les regarde, piégés dans leur propre toile, et je souris. Leur chute est un spectacle à la fois tragique et fascinant, une danse macabre orchestrée par leurs propres mains. Ils ont voulu contrôler le destin, mais ils ne font que le provoquer. Chaque action a ses conséquences, et aujourd'hui, ils goûtent à leur propre poison, se perdant dans les méandres de leur arrogance. Ah, la toile de mensonge. Elle est tissée avec le fil de l'illusion et du mépris, un chef-d'œuvre d'hypocrisie qui sert de décor à leur tragédie. Chaque mensonge a nœud serré, chaque tromperie, un motif complexe qui s'entrelace avec les autres, formant un réseau si dense qu'il devient impossible de distinguer la vérité. Ils croyaient pouvoir manipuler la réalité comme des marionnettistes, mais voilà, la marionnette s'est rebellée, et le fil s'est enroulé autour de leurs propres doigts. Ils ont créé un labyrinthe où la lumière ne pénètre plus, un espace sombre où leur propre voix résonne, amplifiée par l'écho de leurs mensonges. Regardez-les, ces architectes de l'illusion. Ils ont bâti leur château sur des fondations de sable, persuadés que personne ne pourrait jamais découvrir la supercherie. Ils ont tissé les histoires, comme des araignées tissent leurs toiles, pour capturer ce qu'ils considèrent comme inférieurs. Mais la vérité, la vérité est un spectre qui ne peut être réprimé, qui surgit toujours à l'improviste, comme un orage dans un ciel serein. Les mensonges qu'ils ont propagés, ces fausses promesses et ces faux semblants, se retournent contre eux, et les voilà, piégés dans leur propre création. Chaque mensonge, une épine enfoncée dans leur chair. Ils se réveillent la nuit, tremblants, hantés par les fantômes de vérité qu'ils ont cachés. La lutte intérieure fait rage, un combat silencieux entre l'orgueil et la réalité. Ils tentent de s'accrocher à leurs illusions, mais ces dernières s'effritent sous le poids de la vérité. Les murs de leur arrogance s'effondrent, révélant un vide, une vacuité qui les effraie. Ils se retrouvent face à eux-mêmes, et ce reflet, ce regard déformé par le mensonge, est celui d'un être perdu, errant dans les ombres. Et pourtant, dans cet affrontement avec la réalité, quelque chose d'inattendu émerge. C'est une lumière, une petite flamme qui brille au cœur des ténèbres. C'est la prise de conscience, le moment où ils réalisent qu'ils ont été leurs propres geôliers. Ils ont construit une prison si solide qu'ils en ont oublié qu'ils peuvent en sortir. La vérité, bien que douloureuse, est aussi libératrice. Elle peut être une épée tranchante, mais elle peut aussi ouvrir des voies vers la rédemption. Dans cette danse macabre de mensonges et de vérité, la solitude devient leur compagne. Ils se retrouvent seuls, non pas à cause des autres, mais à cause de leur propre choix. Leurs alliés, ces ombres qu'ils ont cultivées, se dissipent comme la brume au matin. Ils réalisent que la puissance qui les a aveuglés les a également isolés. Ce vide, ce silence lourd, est le prix à payer pour avoir voulu jouer avec le destin. Regardez-les, ces géants déchus, leurs rêves s'écroulant comme des châteaux de cartes. Ils ont voulu contrôler le récit, mais le récit les contrôle désormais. Chaque mensonge, chaque manipulation, les a menés à ce point de non-retour. Ils sont emprisonnés dans leur propre toile, et chaque mouvement qu'ils font les rapproche un peu plus de la chute. Mais peut-être, juste peut-être, dans cette obscurité, une lueur d'espoir pourrait jaillir. Car la force naît souvent de l'adversité. Accepter la vérité, même si elle est amère, pourrait être la clé de leur émancipation. Le chemin est semé d'embûches, et la nuit peut sembler interminable, mais c'est dans la profondeur de cette obscurité qu'ils peuvent découvrir une nouvelle force, une force qui ne dépend pas des autres, mais qui émane de leur propre être. Alors je les regarde, piégés dans leur propre toile de mensonges, et je ne peux m'empêcher de sourire. Ils ont voulu orchestrer le destin, mais, ironiquement, c'est le destin qui les a piégés. La justice, bien que lente, se profile à l'horizon,
prête à accueillir ceux qui ont le courage de faire face à leur propre reflet. Ah, le pouvoir, ce doux poison. Comme une fleur éclatante qui cache des épines acérées, il attire les âmes assoiffées de contrôle. Ils s'y sont accrochés, persuadés que leur ascension serait éternelle, oubliant que la hauteur est une illusion fragile. Ils ont dansé sur le fil de rasoir, se croyant invincibles, mais chaque pas les a rapprochés de la chute. Leur arrogance, telle une tempête, a balayé tout sur son passage, les laissant seuls au sommet de leur monde dévasté. Le pouvoir est éphémère, un mirage scintillant dans le désert de l'avidité. Regardez-les, ces géants de papier, construisant des empires sur des mensonges. Ils s'imaginent maîtres du jeu, mais en réalité, ils ne sont que des marionnettes tirées par les fils invisibles, perdus dans les intrigues qu'ils ont eux-mêmes tissées. Leur solitude, cette complice silencieuse, les ronge de l'intérieur. Ils sont entourés de faux amis, de sourires trompeurs, mais, finalement, ils ne sont que des ombres dans un miroir brisé. Chaque décision qu'ils prennent, chaque coup de maître qu'ils croient avoir orchestré, les entraîne vers un précipice. Ce vide, ce néant, est le prix à payer pour avoir voulu dominer. Ils se retrouvent, un par un, piégés dans les mailles de leur propre filet, incapables de voir que la véritable force réside non dans la domination, mais dans la résilience. La solitude des puissants n'est pas un luxe, mais une malédiction. Ils se tiennent là, à la hauteur de leur propre vanité, mais au fond, ils sont seuls. Les histoires des puissants qui ont chuté sont légion. Des figures historiques, des tyrans déchus, des rois renversés. L'histoire est un livre aux pages sombres, et leur nom y figure en lettres de sang. Ils ont cru que la gloire serait leur éternelle compagne, mais la réalité est bien différente. Leur quête insatiable de pouvoir les a menés à leur propre perte, à une chute spectaculaire, comme un feu d'artifice dans la nuit, brillant un instant avant de se consumer dans l'obscurité. Et que dire de ceux qui restent? Ceux qui ont été laissés pour compte, ceux qu'ils ont piétinés sur leur chemin vers le sommet? La justice, comme un serpent endormi, attend son heure. Elle n'est pas aveugle, non. Elle observe, elle attend, prête à frapper lorsque les puissants s'y attendent le moins. Chaque action, chaque choix, chaque mensonge tissé dans cette toile complexe a des conséquences. Et ces conséquences, mes chers, ne sont jamais oubliées. Alors, à ceux qui se croient intouchables, à ceux qui manipulent et dominent, je dis ceci, la solitude est une amie qui ne pardonne pas. Elle vous suivra, elle vous hantira, même dans les moments de triomphe. Vous pourrez rire, vous pourrez danser, mais au fond de vous, vous sentirez ce vide, cette absence de véritable lien. Car le pouvoir, dans sa quête insatiable, vous arracherait même votre ombre. Et lorsque la tempête se calmera, lorsque la poussière se sera enfin déposée, que vous restera-t-il? Des souvenirs d'un règne éphémère, des échos de rires vides, et cette solitude pesante qui s'accroche à vous, comme une chaîne forgée dans l'acier. Vous aurez perdu votre humanité dans cette quête insensée, et il ne vous restera que des échos de ce que vous auriez pu être. La vérité, mes chers, c'est que dans cette obscurité, il existe une force qui ne dépend pas des autres, mais qui naît de l'intérieur. Une force qui vous pousse à affronter vos démons, à accepter que le pouvoir ne doit pas être une fin en soi, mais un moyen de construire, de réparer, de créer des liens. C'est là que réside la véritable victoire, non pas dans la domination, mais dans la capacité à se relever, à se reconstruire. Alors, regardez autour de vous, et réalisez que le pouvoir n'est qu'une illusion. La véritable force se trouve dans le cœur des opprimés, ceux qui, malgré les épreuves, continuent d'avancer. Ils sont la lumière dans cette obscurité, et c'est leur résilience qui, au final, écrira l'histoire. Ah, la danse macabre des conséquences, où chaque acte résonne comme un coup de tonnerre dans le silence d'une nuit étoilée. Ces créateurs de chaos, ces architectes du désastre, ils ont joué avec le feu, croyant que leur pouvoir les rendrait invulnérables. Mais chaque flamme, mes chers, a un prix. Ils ont hissé leur voile de mensonges, pensant naviguer sur des mers tranquilles, mais voilà, la tempête approche, et elle ne fait pas de quartier. La loi du retour est implacable, comme un écho qui ne se lasse jamais de revenir. Chaque ricanement, chaque pas sur le cou des autres, chaque promesse brisée se transforme en chaîne qui les lie à leur propre chute. Ils croyaient pouvoir échapper à la justice, mais elle est là, tapie dans l'ombre, attendant son heure, prête à frapper avec la précision d'un serpent. Les conséquences, mesdames et messieurs, ne sont pas de simples ombres qui passent. Elles sont des fantômes qui hantent vos nuits, des murmures qui vous rappellent vos erreurs. Les puissants, dans leur arrogance, ont cru qu'ils pouvaient manipuler les fils du destin, jouer à être des dieux. Mais ils ont oublié que le destin a un sens de l'humour cruel. Ils se rient d'eux, les observant s'enliser dans la boue de leur propre création. Les victimes de leur machination, celles qu'ils ont piétinées, sont les véritables juges de leur sort. Et dans ce tribunal silencieux, la sentence est toujours gravée, la solitude. Ah, la solitude,
cette compagne silencieuse qui se glisse dans le cœur des tyrans. Elle se nourrit de leur mépris, de leur indifférence, et les laisse à l'agonie de leur propre désespoir. Ils peuvent porter les couronnes, mais au fond, ils sont des rois sans royaume, des conquérants sans légende. Les murs de leur palais résonnent de cris de joie, mais ces rires sont éphémères, comme des feuilles emportées par le vent. Au final, ils se retrouvent là, seuls, face à leur choix, face à leurs démons. Les conséquences de leurs actes ne se manifestent pas immédiatement. Elles se cachent, comme des tigres dans la jungle, attendant le moment propice pour frapper. Chaque sourire fin, chaque accolade intéressée, chaque promesse illusoire les mène plus près du gouffre. Ils ont construit des châteaux de sable, pensant que la marée ne viendrait jamais. Mais la marée, mes chers, est implacable. Et lorsque la vérité se lève, telle une marée montante, elle emporte tout sur son passage. Les mensonges, tissés avec soin, se défont comme des fils de soie, révélant la fragilité de leur empire. Les puissants, rongés par la culpabilité, doivent alors affronter leurs propres ombres. Ils sont confrontés au reflet de leur propre avidité, et la solitude devient leur seul complice. La justice, elle, est lente mais inéluctable. Elle ne se presse pas, car elle sait que chaque action a sa répercussion. Elle se faufile dans les interstices de la réalité, elle tisse son propre récit, un récit qui finit toujours par se dévoiler. Les puissants, dans leur quête insatiable, ne réalisent pas qu'ils sèment les graines de leur propre destruction. Chaque coup porté, chaque sourire faux, chaque regard condescendant est une graine qui germe dans l'obscurité, attendant le moment de s'épanouir dans la lumière de la vérité. Alors, que reste-t-il des ambitions démesurées? Que reste-t-il de ces rêves de grandeur? Un goût amer, une mélodie de regret, et cette solitude qui les enveloppe comme un manteau de plomb. Ils ont voulu régner sur le monde, mais ils se sont retrouvés à errer dans un désert de leurs propres illusions. La loi du retour, mes chers, est un maître sévère. Elle ne fait pas de distinction entre le noble et le vil. Elle frappe là où ça fait mal, là où la douleur est la plus profonde. Et dans cette obscurité, une force émerge. Une force qui ne se laisse pas abattre par le poids du passé, qui ne craint pas l'ombre. C'est là que réside la véritable résilience. C'est là que se trouve l'espoir. Car même dans le noir le plus profond, une lueur peut apparaître. Les conséquences des actes des puissants ne sont pas seulement des chaînes. Elles peuvent devenir le catalyseur d'une renaissance, d'une rédemption, si ceux qui ont été blessés choisissent de se relever, de se battre et de ne jamais oublier. Ah, l'obscurité, ce lieu où se mêlent les échos des ambitions avortées et les murmures des âmes oubliées. Dans ce royaume sans lumière, là où les ombres se faufilent, une force insoupçonnée s'éveille. Les puissants, dans leur quête insatiable, n'ont jamais compris que c'est dans les ténèbres que naît la véritable résilience. Ils ont construit des murs de mépris autour d'eux, croyant se protéger des conséquences de leurs actes. Mais ces murs, mesdames et messieurs, sont faits de verre, fragiles et transparents. La solitude est une compagne amère, mais elle est aussi un tremplin. Les blessures que l'on subit, les humiliations que l'on endure, tout cela forge un caractère. Les rires moqueurs résonnent encore, mais ils deviennent des échos d'une force nouvelle. Quand on touche le fond, on découvre une profondeur insoupçonnée, une flamme qui ne demande qu'à être ravivée. Cette obscurité, ce vide, c'est là que se trouve le pouvoir. C'est dans la souffrance que l'on apprend à se battre, à se relever. Les puissants, les arrogants, ceux qui croyaient pouvoir manipuler les fils du destin, se retrouvent désormais piégés dans leur propre toile. Ils ont voulu détruire, écraser, humilier, mais chaque coup qu'ils ont porté a laissé une marque indélébile. Et maintenant, dans le silence de leur solitude, ils doivent affronter leurs propres monstres. Ce sont ces mêmes monstres qui, autrefois, les faisaient rire, mais aujourd'hui, ils sont devenus des ombres menaçantes. La force naît de l'obscurité, et c'est un paradoxe que peu comprennent. Dans cette lutte intérieure, on trouve la vraie liberté. On n'est plus prisonnier des attentes des autres, des jugements, des ricanements. On est libéré des chaînes du passé. Les souvenirs deviennent des armes, non des fardeaux. Chaque cicatrice racontant une histoire de survie, un témoignage de résilience. On apprend à transformer la douleur en puissance, le rejet en détermination. Acceptons cette obscurité, ce côté sombre que l'on cache si souvent. Il n'y a pas de honte à reconnaître ses faiblesses. Au contraire, c'est là que réside la force. L'obscurité n'est pas une ennemie, mais une alliée, une muse qui nous pousse à transcender les limites imposées par ceux qui nous méprisent. Dans ce voyage à travers les ténèbres, on découvre ses propres capacités, sa propre lumière. Les puissants, dans leur arrogance, se croyaient à l'abri, mais la réalité est implacable. Ils se sont construits des châteaux de sable, pensant que rien ne pourrait jamais les atteindre. Mais la marée monte, et avec elle, la vérité. Ils doivent maintenant faire face à cette vérité, à leur propre reflet,
Et c'est là que la véritable justice se dévoile. Pas celle qui est rendue par les hommes, mais celle qui émane de l'âme, celle qui se nourrit des injustices passées. Et que reste-t-il de leurs ambitions démesurées? Un goût amer, un parfum de désespoir, mais aussi une promesse de renaissance. Car dans cette obscurité, une lueur d'espoir se dessine. Les blessés, ceux qui ont été piétinés sous le poids de l'oppression, se relèvent. Ils apprennent à s'unir, à canaliser leur souffrance en une force collective. Ils deviennent des phares dans la nuit, éclairant le chemin de ceux qui osent se dresser contre l'injustice. Alors, oui, la force émerge de l'obscurité, et elle est belle, puissante, indomptable. C'est un cri de révolte, un chant de liberté. Les puissants peuvent bien se cacher derrière leurs mensonges, mais rien ne peut éteindre cette flamme, cette lumière qui brille dans les cœurs de ceux qui ont souffert. La vérité est là, prête à éclore, et elle ne sera pas étouffée. La justice viendra, inéluctable, et elle dansera dans la lumière de ceux qui ont choisi de ne jamais abandonner. Ah, le prix à payer pour ces ambitions insatiables, cette danse macabre où les puissants croient avoir le contrôle. Dans leur quête de domination, ils oublient que chaque pas qu'ils franchissent sur le chemin de l'oppression laisse une empreinte. Comme un serpent qui se mord la queue, ils se retrouvent piégés dans les conséquences de leur propre choix. Les murs qu'ils ont érigés pour se protéger sont devenus des cages, les enfermant dans un monde de solitude et de désespoir. Ces ambitions, si brillantes et séduisantes à la lumière du jour, deviennent des fantômes dans l'obscurité. Ils se retournent contre ceux qui les ont nourris, et le goût sucré du pouvoir se transforme en poison. Chaque sourire, chaque accolade, chaque promesse faite à ceux qu'ils ont piétinés se teinte d'un rouge tragique. Car, mesdames et messieurs, la route vers le sommet est pavée de trahison et de lâcheté, et il n'y a pas de retour en arrière. Regardez-les, ces figures de pouvoir, une façade de confiance dissimulant un cœur vide. Ils s'accrochent à leurs illusions, croyant que l'argent et l'influence peuvent les protéger de la réalité. Mais au fond, ils sont des naufragés sur une île déserte, entourés par les vagues de leurs propres mensonges. La mer de l'oubli les guette, prête à engloutir leurs rêves. Et que dire de ceux qui ont souffert sous leurs joues? Leur douleur est une flamme, et cette flamme ne s'éteindra pas. Chaque larme versée, chaque rêve brisé devient un cri de révolte, un appel à la justice. Ils marchent dans l'ombre, mais leur détermination éclaire leur chemin. Ils portent le fardeau de leurs blessures, mais ces blessures deviennent des médailles, des témoignages de leur force indomptable. La justice, cette entité insaisissable, se faufile lentement dans les interstices de la réalité. Elle ne se presse jamais, car elle sait que le temps est son allié. Les puissants peuvent courir, cacher leur visage derrière des masques de faux semblants, mais la vérité finit toujours par s'imposer. C'est une marée montante, une vague implacable qui balaie tout sur son passage. Ils penseront avoir échappé à leur destin, mais la réalité les rattrapera. L'avenir des piégés, un horizon incertain, mais aussi une chance de rédemption. Dans cette toile qu'ils ont tissée, ils peuvent choisir de se libérer ou de s'enliser davantage. Certains réaliseront qu'il est encore temps de répondre à leurs actes, de réparer ce qui a été brisé. D'autres, hélas, continueront à se vautrer dans leur arrogance, ignorant que chaque arrogance a un coût. Il est essentiel de contempler ce cycle. L'histoire est un miroir, réfléchissant non seulement les triomphes, mais aussi les échecs. Les puissants se croient éternels, mais ils ne sont que des étoiles filantes, illuminant brièvement le ciel avant de disparaître dans l'obscurité. Leur chute n'est pas seulement un spectacle. C'est une leçon, un avertissement pour ceux qui osent défier les lois de la nature. Alors, dans ce monde de ténèbres, une lumière se dessine. Elle provient de ceux qui ont été oubliés, qui ont été écrasés. Leur force collective est une tempête qui balaie tout sur son passage, et elle est alimentée par la rage et l'espoir. Ils ne sont pas là pour se venger, mais pour réclamer ce qui leur revient de droit. La dignité, la justice, la liberté. Dans cette danse entre le pouvoir et la solitude, une vérité émerge. La véritable force réside non pas dans la domination, mais dans la capacité à se relever, à avancer malgré les obstacles. Les puissants peuvent bien jouer avec le destin, mais au final, ils ne sont que des marionnettes dans un jeu qu'ils ne contrôlent pas. La fatalité les attend, et elle n'est jamais en retard. Partagez ce message si vous croyez que même dans les ténèbres, une force indomptable peut émerger. Laissez un commentaire sur la façon dont une épreuve vous a révélé votre véritable pouvoir et abonnez-vous pour plus de réflexions provocatrices comme celle-ci. N'oubliez pas, la justice ne dort jamais, et le temps est notre meilleur allié.